arwr y nofel yw Gwydion McGideon. Mae'n cael ei eni yn Sir Gaerfyrddin diwedd y 50au. Mae sgil dy fe, sgil arbennig sef medru dweud storis. A mae medru dweud storis yn well nag unrhyw un arall yn y byd. Ac os licwch chi, mae'r nofel wedi oblygiadau y dalent hwnnw. Man cychwyn y nofel oedd darllen David Copperfield gan Charles Dickens, y nofel mwyaf hunan-gofiannol gan Charles Dickens, a rhaid gweud yn y llyfr yma, mae yna bethau hunan-gofiannol am ym fywyd i. Ac i weid y gwir, y pethau mwyaf rhyfedd yn y nofel yw'r rhai gwir. Ond beth fi wedi gwneud yw cwata nhw drwy bod yn ddychmygus a creu, os licwch chi, fersiynau ffals o beth ddigwyddodd yn y mywyd yn hunan. Ac wrth gwrs, bydyddion hunan fel Gwydion, a mae hwnna'n rhoi lot o potensial i chi wedyn, i cael lot o sbri. A mae'r llyfr, os licwch chi, yn debyg i ddol Rwsieg. Mae yna stories o fewn stories o fewn stories. Ond y peth pwysicau yw, wrth gwrs, mae rhaid i Gwydion gweud stories sydd yn dda iawn. Felly mae rhaid i fi gweud stories sy'n dda iawn. Ac os dwi'n methu, wel wrth gwrs mae'r dol i hunan yn chwalu. Os mae un dylanwad ar y llyfr yma, os mae yna un storïwr sydd yn gefn i'r holl beth, wel, Mae Jon Gower yw ei enw fe, na enw datcu, oedd yn hen golier, a phan o'n i'n tyfu lan, pob dydd, o'n i'n eistedd lawr wrth y tan glo, a datcu yn gweud storis am ei fywyd e. Nawr, rydodd e bant i'r môr pan oedd yn bedair ar 10. Ath e mor bell a Kamchatka yn Siberia, nath e ddychwelyd i Gymru, a sefydlu pwll glo un dyn dan aber y llwchwr. Felly oedd e'n ddyn arwrol, ond oedd e'n medru gweud storis ffantastig. A wedyn, rhywle nes mlaen yn mywyd, nes i darganfod awdur enw John Updike, a dwi wedi darllen popeth gan John Updike. A beth oedd John Updike yn rhoi i fi oedd y ffordd i esbonio yn fywyd i, a fel fi'n nabod y byd, gyda geiriau gwell na rhai oedd ar gael i Thomas John. A felly, yn yr un ffordd ag pan oedd yn hatci yn darllen storis fi, oedd e'n bwysig, mae wedi dylanwadu yno i, a felly yn y pen draw dwi wedi troi mas i fod yn awdur o'r herwydd. Gyda'n ferched i pob nos y treat mwyaf yw eistedd lawr i ddarllen storis nhw, a nawr maen nhw'n darllen, a fi'n gwybod taw un o'r pleserau mwyaf dwi erioed wedi cael yn mywyd yw darllen. Chi gallu bod mewn... Chi gallu bod yn chwmni unrhyw awdur yn y byd am 5 awr, 6 awr, dyw nhw mewn i ymuno â chi yn y gader cyfforddus, allan nhw ddod i'r gwely â chi. Allwch chi gwahodd unrhyw un yn y byd i ddod i'r gwely â chi am 6 awr. Os mae awdur yn sgwennu nofel i un darllenydd, wel fe yw y darllenydd perffaith. Felly dwi wedi cael lot fawr o bleser o ddarllen nofelwyr fel Italo Calvino, sgwenwyr fel Annie Proulx, Alice Hoffman, John Updike yw yr arwr mawr i mi. Felly beth chi'n gobeithio wneud yw efelychu i safonau nhw o ran gweud stori. So felly, sech chi'n edrych ar silff enfawr o lyfrau sy'n cynnwys Annie Proulx, Alice Hoffman, John Updike, Philip Roth, Gabriel Garcia Marquez, Borges yn yr Ariannin ac yn y blaen. A wedi'n cywasgu nhw gyd fel un concertina mewn i lyfr, na'r llyfr fi'n gobeithio wedi sgwennu. Felly, rhywbeth o concertina o lyfr.